Bercucuran air mata bila ku terbayang betapakah besar budi ibunda berikan. Siang malam menderita hingga tak dirasa. Sungguh besar kasih sayang ibunda seorang. Duhai, apakah gerangan budi balasan bagi insan melahirkan membesarkan, tiada bahagia jika tiada doa puja restu. Surga itu di telapak kaki ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Kak Dadang dalam Dongeng Onglen. Pagi ini Kak Dadang akan bercerita tentang batu belah batu betangkuk yang disadur oleh Tiffany Putri Sahara. Pada zaman dahulu di sebuah desa bernama Indragiri, hiduplah seorang janda bernama Mak Minah yang hidup bersama ketiga anaknya. Suami Mak Minah dah lama meninggal dunia. Mak Minah bekerja sebagai pencari kayu bakar. Di umur-umurnya yang dah tua, pekerjaan ini jadi susah sangat untuknya. Dan ketiga anaknya tak pernah mau membantu Mak Minah mencari kayu bakar di hutan. Suatu hari ketiga anak Mak Minah menagih benda-benda mahal yang tak mampu dibeli Mak Minah. Akhirnya ketiga anak durhaka itu membentak Mak Minah dan membuat Mak Minah kembali menangis. Dayang berkata, "Mak, bila Mak nak belikan aku baju baru? Kawan aku kat samping rumah tu dibelikan emaknya baju sutra cantik." Sambil memainkan kuku-kukunya. Kemudian Tulang juga berkata, "Aku juga Mak beli baju dan sepatu baru. Sepatuku dah usang." Kemudian diikuti oleh adiknya Diang. "Kalau aku nak dibeli mainan baru. Dari dulu Mak tak pernah belikan aku mainan." Kemudian Mak Minah menjawab, "Nak, rasa hati Mak pun nak belikan apa yang kalian cakap tu. Tapi apa daya, Mak tak punya duit," kata Mak Minah bersedih hati. Keesokan harinya ketiga anak Mak Minah yang tak tahu diri itu makan tempe tanpa memikirkan ibunya yang tengah kelelahan. Tiba-tiba datanglah tetangga mereka yang kaya raya itu. Mereka masuk tanpa memberi izin. Kemudian anak tetangga satu itu berpantun, "Ada kucing makan ikan. Rupanya ikan
makan nasi. Budak miskin lagi makan nasi, tapi dah basi. Kemudian diikuti oleh anak yang kedua. Pakcik sedang berduka cita, memakai baju gelap gelita. Cantik nian baju mereka, sudah lusuh berlubang pula. Kedua anak tetangga itu tertawa di depan ketiga anak Mak Minah. Marilah kita balik, tak tahan awak dengan hawa rumah ni, panas. Yuk, jom kita balik. Setelah tetangga mereka pergi, ketiga anak Mak Minah kembali menghatik Mak Minah. Sayang berkata, itu Mak dihina oleh tetangga kita yang kaya tu. Apa Mak tak malu ke? Kata Diang kepada maknya. Kemudian Dulang ikut. Betul tu, kami malu punya mak macam Mak ni. Mak Minah hanya menangis mendengar perkataan anak-anaknya. Diang pula, Mak ni biasanya cuma nangis. Kemudian diikuti Dulang. Dahlah, mari kita main. Tinggalkan Mak sini sendiri, biar dia menangis sendiri. Jom, yuk kita main. Ketiga anak Mak Minah pergi bermain. Mak Minah masih tetap menangis. Dia tak sangka anaknya bisa berkata kasar itu kepadanya. Kemudian Mak Minah berdoa, Ya Allah, kemarin mereka menghadik hamba, kerana hamba ini tak sanggup lagi memenuhi permintaan mereka. Hamba masih sabar, tapi sekarang mereka kata mereka malu punya emak macam hamba. Hamba dah tak tahan lagi, Ya Allah. Bantulah hamba, Ya Allah, kata Mak Minah berdoa sambil menangis. Keesokan harinya, Mak Minah menyiapkan makanan yang banyak dan segera pergi ke tengah hutan, tempat sebuah batu besar berada. Konon batu itu dapat terbelah dan menelan manusia. Karena itulah batu ini diberi nama batu belah batu bertangkup. Mak Minah berkata, Wahai batu belah batu bertangkup, telanlah aku. Sambil menangis, Mak Minah berkata, aku dah tak sanggup hidup bersama ketiga anakku. Mereka kasar dan tak nak hormat lagi kepada aku. Kemudian batu mulai membuka. Masuklah, kata si batu belah batu bertangkup. Batu pun setelah dan menelan Mak Minah, yang tersisa hanyalah beberapa helai rambut Mak Minah dan selendangnya. Keesokan harinya, mereka mulai lapar dan makanan yang disediakan Mak Minah pun sudah habis. Kak, Dulang lapar nih, sambil mengelus perutnya. Kemudian diikuti Diang. Lah Kak, Diang pun lapar, dah tak tahan nih, kata Diang. Kemudian Dayang pula, sama, akak pun lapar sangat, kemanalah Mak ni? Sejak kemarin tak nampak batang hidungnya. Jomlah kita cari Mak ke hutan, kata
kata Dian kepada kedua adiknya. Akhirnya mereka mencari Mak Minah ke hutan. Setelah lama mencari, akhirnya mereka menemukan helai rambut Mak Minah yang diapit oleh batu belah batu betangkup. Kemudian dalam berkata, "Akak, tengok nih, di depan batu betangkup nih ada selendang dan rambut emak," kata dia di dulang. Kemudian Dian juga, "Ini kan rambut dan selendang emak." Kemudian diikuti oleh Dian. "Jangan-jangan emak ditelan batu nih, Kak." Kemudian Dian berkata, "Batu belah batu betangkup, aku mohon keluarkan emak aku. Tolong batu belah batu betangkup," sambil menangis. Batu berkata, tak bisa lagi emakmu aku kembalikan." Emak kalian berkata, dia dah tak sanggup hidup dengan anak durhaka macam kalian orang. Lebih baik kalian pergi dari sini sebelum aku tangkup juga kalian. Kemudian Dayang berkata, "Kami janji takkan durhaka dan cakap kasar lagi kepada mak. Tolong kami lapar, kami butuh mak kami." Batu belah sambil menangis. Kemudian batu berkata, "Tidak, kalian pembohong. Sebagai gantinya, aku akan menelan kalian." Kemudian batu belah batu betangkup segera menelan mereka bertiga dan masuk ke dalam tanah. Sejak masa itu, batu itu tak pernah muncul lagi. Mak Minah dan ketiga anaknya pun tak pernah lagi terlihat di desa itu. Demikianlah cerita batu belah batu betangkup. Semoga adik-adik bisa mengambil pelajaran dari cerita ini. Pak Topik menjahit kopiah dijahit baldu yang utuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam literasi, baca, baca, baca.